Kardom don marlitum. Saron Bey Mixes Video YouTube channel along nanglitum kadokave don sitame pini arni keme kardom. Don marlitum singam hedi isi abang he. Choklo hedi, ignore dana isi abang ke. Tangte ilitum pini Karbi lamthe ajor aphan English lam pen kopusonsi pu-ik ma. Mate Karbi alamthe aphan English lam pen kopusonsi pupon-ik ma, Hindi pen kopusonsi pupon-ik ma, charli pon thik lonang. Pen nanglitum isi neli YouTube channel subscribe thitha, ning pathe duni bang tha, nanglitum aphan si neli thek mate kelongtang ansot an nangtum aphan, nangliphan pi bomlo, pachini pon-ik bomlo. Pini kechengsi alamthe labang ke kelang pachingbar. Kelang pachingbar aphan English alam pen ke quiz lo. Quiz. Quiz aphan ke Hindi pen ke khoj pulo. English pen search, find pu tame pon-ik det he. Assamese pen ke onbekhon pusi pudam-iklo. Laso adunthu alamthe labang ke kedam keprap. Kedam keprap ilitum Karbi alamthe abang English lam pen kosonsi ilitum ningje pon-ik nangpo. Charli pon-ik lonang. Kedam keprap aphan abang ke instantaneous pusi pudam-iklo. English lam pen ke instantaneous aphan. Assamese lam pen ke totalika, torit bek pusi pudam-iklo. Hindi lam pen ke tatkalik pusi pudam-iklo. Immediate pu ta pudam-ik he. Adunthu alam labang ke kichek ni chikiri de chikili kam pu pamane dila kichek aphan. English lam pen kosonsi ilitum pupon-ik nangpo. Charli pon-ik lonang, kichek aphan ke to tickles pusi pudam-iklo. To tickles aphan Assamese lam pen ke bhakut kuta pusi pudam-iklo. Bhakut kuta aphan Hindi lam pen ke rijhana, gudgudana pusi pudam-iklo. Don marlitum, pini kejutsi alamthe ilitum charli pon-ik lonang labang ke ketheklong. Ketheklong aphan English lam pen kosonsi ilitum ningje pon-ik nangpo. Ketheklong aphan ke to see, behold pusi pudam-iklo. To see, behold aphan Assamese lam pen ke dikhi powa pulo. Hindi lam pen ke dekhne ke liye niharna pusi pudam-iklo. Lasi lapuson Karbi alamthe aphan English lam pen kopusonsi pupon-ik ma, Hindi lam pen kopusonsi pupon-ik ma. Lahei kechini longverji aphan neli ahin pen thek pen kelongtang an nanglitum aphan. Jongsi nangliphan i bom nangji pulote neli YouTube channel along nanghu dun bom, kadokave si dun thakme, kardom.